Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 150, parti 1, splikashon. Salmo 150 ta e delaster salmo den e buki di Salmonan. E ta un konklushon i un atenshon na glorifikashon na Dios, un klimaks. Un momento altu i elevá di alabansa na nos Dios. Tur kos mester kondusí na Dios, ku a krea shelu i tera. Tur hende, tur kreashon ta alabá Dios, Dios so, den henter e universo, den henter e kreashon i firmamentu. Ora nos ta konektá ku Dios mes, esaki ta bira nos orashon di tur dia. E ta bira un puru alabansa ku tur nos alma, ku tur nos ser, henter nos bida nos ta alabá Dios. Ku tur loke nos ta i tur lokual ku nos tin i ku tur nos abilidatnan i nos potenshalnan. Tur loke tin rosea, alabá Dios Kreador. Ora nos puntra kiko ta alabansa, e salmo aki ta kontestá e pregunta aki. Ora nos puntra kon alabá Dios, e salmo aki ta kontestá. Ora nos puntra kon mi por traha un alabansa na nos bon Dios, e salmo aki ta krea e patronchi i ta pone un fundeshi pa palabranan kuminsá alabá Dios den spiritu i bèrdat. Tur loke tin rosea, ke men tur loke tin bida, loke Dios a krea aki na mundu, i ora nos skohe pa Dios su kamindanan, tin fiesta, un berdadera fiesta. Bendishonnan lo kai, nos lo mira gloria di Dios i biba den gloria, i esei ke men ku nos ta den un situashon faborable. Esei no ta kita ku situashonnan difísil i ferfelu ta keda òf ku lo tin lucha, pero e ta nesesario pa Dios por guia hende i por krea e hende, transformá e hende den bondat. I hende por mira gloria di Dios. Pa nos por vense un konflikto, un situashon difísil òf problemátiko i un lucha i nos alkansá e viktoria. Anto e ora ei nos por resa i nos por glorifiká Dios i nos por tin rosea pa alabá Dios. Alabansa den henter universo i tambe den firmamentu ke mendi ku nos ta bisa Dios kon grandi e ta. Firmamentu ta e shelu visibel ku ta un ekspanshon di e protekshon di Dios di airu ku ta kubri nos kompleto aki na mundu. Salmo 150 ta un serada di alabansa pa gratitut na Dios pa loke e ta i loke el a hasi. Tur kaminda ta alabá. Pa tur motibu por alabá, ku kada ekspreshon por alabá, por alabá ku instrumènt i ku henter universo su rosea. Pasobra tur loke tin rosea, alabá Dios. Aleluya ke men alabá. E ke men Dios bo ta e mihó. Niun hende no por surpasá bo. Nun hende no por surpasá Dios. Señor tin un pakto ku hende i hende tin un pakto ku Dios. I nan a bai di akuerdo. Ke men hende i Dios ta bai di akuerdo ku otro. Dios ta bai di akuerdo pa stima hende i manda yudansa. Hende ta bai di akuerdo pa stima Dios i obedesé Dios. Helal, Helal, Halel, ta bisa hende ku e ta maravioso. U, dus bo tin e palabra haleluya, nos ta kape, dus e ta kuminsá ku hal, halel, anto ku ta tambe ta helal, anto e u ta abo i e ya ta Dios. Pues haleluya ke men abo bisa kon maravioso Dios ta. Have fun with the journey.